Kuat 3 Johan. Johan cakuat pathumnak. Kawhhran upa keimah in ka duhdawt zetmi Gaius na hnenah hi ca hi ka lo kuat. Ka duhdawtmi ka rual, thlarau lamah dam tein na um ti ka theih vekin, ziang hmuahhmuah ah harhdam le siarem ih na umnak dingah na hrangah thla ka cam. Nang cu thutak sungah a um ringringmi na si bangtukin thutak ah teimak in na um hrih ti thu Khristian unau pawl in in ra sim ih ka lung a awi ngaingai. Ka faale pawl thutak sungah an nungcang ti ka theih hnak ih ka lung i awitertu thudang a um nawn lo. Gaius a lawm. Ka duhdawtmi ka rual, na Khristian unau hrang hna na ṭuan tikah na theih dah lomi an si hmanah rinum zetin na ṭuan a si. Duhdawtnak na neihzia cu hitawk kawhhran hnenah an ra rel zo. Hmailam an feh hrihnak ding lamzin khalah Pathian lungtong zawngin rak bawm hrih aw. Ziangahtile Khrih hnaṭuannak an lamzin an rak thok tikah zumlotu pawl hnen ihsin bomnak zianghman la loin Khrih hnaṭuan an rak thok a si. Curuangah thutak sungih an hnaṭuannak sungah kannih khal kan tel venak dingah kannih Khristian pawl in napi in kan bawm pei. Diotrephes le Demetrius. Kawhhran hnenah ca tawite ka ngan. Asinain an hotu si a duhtu Diotrephes cun ka simmi cu zianghman ah a siar lo ding. Curuangah ka ra thlen tikah a tuahmi hmuahhmuah ka phuang thluh ding. Kan thuhla sia zet ih a relmi le thuphan a permi pawl ka langter ṭheh ding. Cu lawng a si hrih lo. Khristian unau pawl an ra tlawn tikah thlen inn a ong duh lo ih thlen inn on a duhtu pawl hman kha a kham ih cu pawl cu kawhhran sung ihsin phuar dingah a zuam ciamco a si. Ka duhdawtmi ka rual, a ṭha lomi kha cawng hlah aw, a ṭhami cawng sawn aw. A ṭhami a tuahtu cu Pathian ta a si. A ṭha lomi a tuahtu cun Pathian a hmu lo. Zozo khal in Demetrius an lawm. Thutak hrimhrim khal in a lawm a si. Kanmah khal in cumi cu kan theihpi vemi a si ih kan simmi cu a dikmi a si ti na thei. Cibai buk netnak. Thu lo sim ding tam zet ka nei. Asinain cafung le cati thawn cun ngan ka duh lo. Lo tlawn cing ka tum ih cunah hmaiton in ka lo sim leh ding. Daihnak na parah um hram seh. Na rualpi pawl in cibai an lo buk. Kan rualpi pawl kha pumpak ciar in cibai in rak buksak aw.